Nang ya she du wa hte chye hkru nga i? Ngai shawng hkru sai i? Ngai grau chye ai, dai seng gaw ngai grau galaw ga i? Nang hta na ngai shawng hkru ai gaw, dai hpawng ning jau na galaw ai, amyu myu le i? Dai zawn dai lachyen lahka n nga ai sha i, shada da i, pri nem ai hku na kanawn mazum ai sa ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan ni kaw na kaja ni hkam n rai re ngu hpe sa Pawlu tsun nga ai. Bai na, manga ngu na hta i, myit shingtau hkat ai hta i, Yaku laika daw 1, 2 kaji 15 kaw na 16, hpunau wa e hta makam masham nga ai rai timung, marai langai ngai singtu kring rai nga ai jang gaw, dai wa hpe i, n jahpun ai, n jaw sha ai jang, dai gaw, dai makam masham gaw kaman mi la re, shi dai hpe tsun. Makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, hpa akyu nga a ta? Dai majaw, dai ni ndai shingtau, lit shingtau hkat ai ngu ai gaw, shi dai, shi gaw hkrum nga ai tsin-yam hpe i, tinang mung i sa hkam sha lawm ai, tinang sa karum dat ai majaw, tinang nan dai kaw shang lawm ai, dai ndai re. Dai majaw, dai ni anhte a i magam bungli, ndai lit shingtau ai ngu ai ndai rai ai hta, dai gaw, anhte amyu sha shada da kata gaw e myu tsaw myit rawng nna i shada, tinang shada da i karum hkat ai, tinang shada da i magyep kap ai, tinang shada da tsawra, ndai kata kaw hpawng sa shaloi gaw, ndai shada lit shingtau hkat na i loi ai lam hpe anhte n rai re. Chyum i daw kaba 6 kaw yu ai shaloi gaw, da i, mara dat ya ai, da i, mara dat ya, madat mara. Mahte laika daw kaba 6 kaji 12 gaw, Yesu sharin ya ai hpyi ga re. Dai majaw, ndai gaw hkaw tsun a ta nga jang, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte grau kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung grau kau ya ni? Lam lahkawng re ai. Langai gaw, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte grau kau ai. Lahkawng gaw, anhte a mara hpe mung grau kau ya ni? Dai majaw, nambat langai tsang lai jang, nambat lahkawng de du na. Dai hpe gaw, nambat langai tsang kaw mung dau taw nga ni? Manang wa a mara hpe n lu raw yang, dai wa ngai hpe galoi shaloi dai shaloi dai hku tsun na, ya ndai ahkying aten ang ai shaloi sha pyi naw, tsun la yu ga. Dai ni anhte gaw, kashawng ya ngai langai mi, ngai gaw, ndai tsampoi htai ya, tsampoi htai ngut ai hpang laika yawng la. Ansa ri pa gaw ang ngut ai hpang i, tsampoi gaw kaw na de wa hpang shi hti na ba ta hpe hti ai hte, mi na hti da laika yawng la gaw, hpa n dum mat ai ni, dingga ni nga na re hti. Rai timung, anhte ndai Hkristan ni masha langai a asak hkrung lam hpe yu shaloi, laika dai lu malap timung, manang wa tinang hpe shut ai mara hpe, shaning 10 ning 20 ning malap ai i, gade na timung shingran pra pra bai mu ai i, tinang hpe baw gara gaw akawk ai i, tinang hpe gara hku tsun na jahkyen da ai, tinang hpe i mara i, dai langai hpe i, mara gaw lu dat ya ai i, Hkristan re majaw mara lu dat ya ai, timung mara n lu malap kau ai. Dagwi gwi ma twi. Shara mi gaw gaw nang hpe ngai gale tsa hti. Ngu mayu gaw, dai ni anhte ndai Yesu Hkristu tsun ai, manang wa tinang hpe shut ai mara, anhte raw ai zawn, anhte a mara hpe raw ai. Dai majaw langai gaw, tinang shang mara raw na hpe hkrat ai. Dai majaw kaja ai amu ni hku gaw ne, mara raw dat ya ai, mara dat dat ai, dai hpe Karai Kasang shawng ai. Shinggyim masha ni Karai Kasang a man hta shut ai lam law law nga ai rai timung, Karai Kasang shawng shi shu na shawng mara dat ya lam hpe galaw shi ai. Dai ni anhte ndai gaw hkan nang la nga ai. Dai ni anhte a i, Yesu Hkristu tsun ai gaw, tsawra myit hta nhpawng nhpang de na galaw ai magam ni, ndai mahkra ni kaja ai re. Kaja lam hpe galaw na matu tsawra myit rawng ra ai. Dai majaw, kasa Pawlu hpe tsun ai gaw, masha tsun ai hte maren, lam kaba 6 i shada shadaw shalan ai, shadum jahprang ai, shagrau ai, lachyen lahka n nga ai sha kanawn mazum ai, shada myit shingtau hkat ai, myit hkrai hkat ai, madat mara hte mara dat ya ai. Dai majaw ndai gaw, kaja ai amu ni lam langai re ngu hpe anhte ning rawt lu re. Daw lahkawng maga de anhte rai yu ai shaloi gaw, n hpyi n tsang ngu ai ga re. N hpyi n tsang ngu ai ga, anhte na ga chye n chye sa, n chye n nga ai re. Ama shala galaw ai hpe tsun, n hpyi n tsang i, atet yaw, Myen hpung nga jang, atet yaw galaw. Matsawn i, bungli langai galaw ai, 30,000 gaw, lak 5 jaw na, 30,000 galaw yang, 50 jaw na. Dai hte e, Bungli ndai ram ngut jang, nang hpe ndai hte jaw na ngu ai bungli lahkawng gaw, galaw ai lam shai ai lam. Hpa majaw, ga shadawn ndai 300 hpe nang hkawt ai rai jang, nang hpe gumhpraw 50 jaw na yang, 300 dai hpe ni, 3000 laman e hkai kau na. Shing rai jang, ndai 300 nga ai, nang ndai hpe hkai u, 3000 gaw lap nga jaw na rai yang, 300 hpe 30 hkai na yu, kalang mi hpai yang langai, bai wa hkying na kalang mi hpai yang langai. Dai majaw, n hpyi n san ngu ai gaw, 300 hpai yang, gade jaw na ngu ai, bungli galaw hte ngu ai. Dai majaw, ama sara galaw. Myit lawm ai hte, hkum lawm ai hte nang galaw, dai ndai magam bungli re. Dai majaw, kaja ai amu bungli hpe, ngai jin ai shaloi sha galaw na ngu ai hpe, galoi mung galaw ra. Dai majaw, nang gaw tsun ai, makam masham naw nga ai, i, makam masham a dinghku kaw na ni hpe grau galaw ga. Tsun yu gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hkum masha ni hta dik nga ai, ngu tsun. Anhte kaja ai amu bungli hpe galoi mung galaw ra. Ya ngai garai n jin chye ai, i, ya jin ai shaloi galaw na, i, grau ai hte gaw, ngai bai shana dat na yaw, ngu ai hte, i, mai sa, i, ngai galoi sa wa dat na ta? Anhte kaja ai bungli ngu ai hte gaw, n hpyi n san ngu ai, aten n lata ai, galoi mung hkan nang bungli gaw, shara n lata ai, gara hpaw timung galaw ai, i, ndai magam bungli re. Dai majaw, n hpyi n san ngu ai hte, hpa majaw galaw ra a ta? Dai hpe bai yu ai shaloi gaw, dai, hpa majaw i kaja ai amu bungli hpe n hpyi n san i, galoi mung atet ayaw galaw ra a ta nga jang, langai gaw dai, Karai Kasang nang hpe lata la ai majaw e. Langai Petru laika daw ba 2 kaji 2 hte n-ga, Karai Kasang gaw anhte hpe lata la sai majaw, dai bungli hpe anhte galaw ra. Kaja ai amu bungli hpe galaw na matu lata la ai. Dai majaw, UN hku na lata la hkrum ai wa gaw, UN ni ra ai mahtai hpe htai ra. N re ai nta gaw, gunsan hkawng daram gaw du ai. Nye wa gaw, a gaw aya shi de. Dai hku htai ai. Dai majaw, UN ni lata la sai ni gaw, UN hku na hkawm ai wa gaw, UN ni ra ai mahtai hpe jaw ra. Ngai gara hku tsin yang n nga ai. Ngai gara hku jam jau nga ai. Ya ngai lahka gade lu ai, ya ngai gara restaurant kaw galaw, ya ngai hpe gaw supervisor hku galaw ai. Nta de ngai shata ni hku gade lu shagun ai. Nta gaw nye wa wa a baw ni, wunji de, lahka gade sha ai, nye kana gaw a baw kahta de, nye kahpu gaw gara hku de, mahkra tsun dan yang gaw ni, shanhte ra ai mahtai. Dai majaw, shanhte lata la sai masha re ai majaw, anhte gaw shanhte ra ai mahtai hpe jaw. Dai majaw, Karai Kasang lata la sai anhte Hkristan ni re ai majaw, Karai Kasang ra ai bungli hpe anhte galaw ai. Galaw nan galaw ra ai, Petru laika wa ai. Dai majaw, Karai Kasang lata la hkrum sai ni re ai majaw, kaja ai amu bungli hpe anhte galaw ra ai. Lahkawng hta, Karai Kasang a mungdan anhte hta nga ai majaw e. Dai majaw, ndai gaw, Luka laika daw ba 17 kaji 21 gaw, Yesu gaw hpa tsun a ta? Sumsing mungdan hpe gara kaw nga ai i, ndai kaw nga ai, kaw na nga, tinang nga, hkum tsun ta? Sumsing mungdan gaw, Karai Kasang a mungdan gaw, nanhte a myit kata kaw nan rawng ai. Nang kaw nan re. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan ndai gaw, tinang a hkumhkrang myit masin kata kaw re ai majaw, tinang nan kaja ai bungli hta hkawm ra ai, hkawm ra sai masha. Dai kaw n hkawm yang, Karai Kasang a mungdan gaw tsawm htap ai lam n nga ai. Yesu Hkristu dai hpe kaga kaw n re ai, nang kaw n re ai. Dai majaw, makam masham hte seng na anhte kabu gara let nga ai hpe mu ai shaloi, masha lu lu yang, makam masham hpe rap sharawng wa, dai gaw Karai Kasang a mungdan hpe shanhte hkam la lu ai. Dai majaw, kaja ai amu galaw na, Karai Kasang a mungdan anhte hta nga ai majaw e. Masum hta Karai Kasang a mungdan byin na lam hta dingbai dingna amyu myu galaw ra. Dingbai dingna amyu myu nga. Dai majaw, kasa, ndai Mahte gaw, Yesu gaw Mahte laika daw 13 kaji 18 gaw, shi a baw tsun na ta nga jang, Karai Kasang a mungdan langai hpe shi gaw, nli gat ai wa hpe tsun. Nli gat dat ai shaloi, da i, nlung kaw hkrat ai wa, nanhte zaibru jang kaw hkrat ai, lam kaw hkrat ai, ga sawng ja kaw hkrat ai, ndai hte shi tsun. Bai na shi a baw tsun na ta nga jang, kaba wa ai shaloi sing hte i, Nli chyum na pru wa ai, hkai mai hte kayau na pru ai masha hpe, n kayau ai, ten ten mahkra shi tsun. Dai majaw ndai nli chyum langai kaba wa ai lam hta i, shi kaw e dingbai dingla amyu myu nga ai lam hpe shi. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte Hkristan hpung masha ni langai hkrai a asak hkrung lam, Karai Kasang a mungdan hpe gaw de ai kaw, aloi ni sha gaw de na lam n re, yak hkak ai lam law law nga, Yesu Hkristu dai hpe tsun. Yak hkak ai lam law law nga ai kata kaw i nang gaw kaja ai bungli hpe galaw ra ai, nga na, Yesu Hkristu tsun ai lam n mu ai. Mali hta gaw i kaja ai sakse a matu, gasat gala na matu re. 1 Timohti laika daw kaba 6 kaji 12 hte 13. Kaja ai hte gasat gala, kaja ai hpe ra marin ai hte, n hkru n kaja ai hpe gasat. Dai majaw, na hti lai wa sai, Galati laika daw kaba 5 gaw, wenyi a asi, hkum shan a asi, ndai lahkawng hpe gaw sharawt ai. Hkum shan a asi gaw, i daw hpa wa ai, shai wa bra wa ai. Rai timung, maga mi de gaw, myit hkrum myit ga, kahkyin gumdin ai, rau sha hkawng de ai, dai gaw wenyi a asi. Ndai hkum shan a asi e, kaja ai, n kaja ai ngu ai hpe anhte galaw ai shaloi, jahkring ni gaw, na wa jang, tsin yang hkrum ai. Rai timung, ndai kaja ai bungli hpe galaw ai shaloi gaw, jahkring ni na laman gaw, tinang jam jau na timung, na wa jang, tinang gaw kabu gara lam nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam i, ndai ni sha mung pawt pawt sut sai, anhte buga de na ni gaw, grai ni pada shara n nga sa lam ni, buga hkan na hku sha ni, buga de, kajau hkala galaw ma ni hkrai rai ma dai ni gaw, ni gaw, sha hpe, a ya ma ni hkrai ni, she rai u ga le, nang hkrai yawng shaga la ai gaw nga si. Dai ngai shaga la ai gaw, n re ai, ni shi na shi sa wa le. Ra de gaw, yawng ni akyu makap re ni sha nga ai, nga na shi si. Dai na gaw, mi gaw, magam bungli, shanglawt hkrum na galaw mat ai, ta ti. Ra manu chyum chyawm bai lu ma ni. Mare kaw nga ai ni gaw, n tai n mai dai sha nga ai, nga ti. Ngai yu yang gaw, hte hte sawng ai grai naw nga ai. Rai timung, nanhte ndai Waimaw de anhte sa shaloi gaw, hpaw du na ta nga jang, ya hpa n rau, ai Waimaw na ni nga jang i, anhte Waimaw hpe shating ai nga ai. Ndai hpunggi jawng na, ndai Nraw i, ndai wang nhtan shakun kaw, masha nawng mu ai lam kaw ten i, number 4 htung nga, yawng, tinang sengke de sa number 4 wa htu ai, wa htu na, sharin hkyuk na dai kaw bai wa ga, dai sharin hpe hkan htang ai wa, shata mi hkum nga, hpa galaw ra, htu ngut na kabai da sai nga yang, dai sharin hpe sawk hta na chyu chyu taw ga, hta na chyu chyu taw ga, dai hpe gaw rung de bai jaw, rung de ngu dai gaw NGO ni shanhte sharin htup ya, sami htup ya shara. Dai shanhte a yaw shada lam gaw i ndai, shada ga i ndai, yaw ga n kap u ga nga na htup ya rai timung, maga mi de anhte hkam la ai wa na matu gaw, manu mana i sharin hte htup ya hkra re gaw, grai hkawng n wa nga hku galaw. Ning dai gaw myen ngai ni gaw, yawng jinghpaw ma, yawng dak su ma, dinggai dingla nawng gaw, ramma ni, ramma ni hpe yawng sengke de sa ai, dai gaw sa htu la ai wa, jahkring ni ming la wa, jahkring ni wa yup la wa, yawng wa dai hku sha. Dai majaw, shanhte a myit mada shara i dai majaw, maigan de du nga sai, anhte hta grau nna shanhte n-gun dat wa ai. Ya, buga de na kanu kawa ni a nsen langai, hpa ji ai nsen ni, nanhte maigan du mat na, hpa mung anhte hpe hpa mung n galaw ya ai, hpa ji ai langai, dai gaw grai na mi galaw, oh, dai hku gaw n re ai, wora de n rai ya, ngai ma report kaw mu sai. Yak hkak ai lam grai law ai, maigan rai timung nanhte hkru yu mada. Rai timung, anhte tang di ai ram gaw kajum na re, tang di ram gaw anhte shang lawm ga. Dai tsun mayu ai gaw, i dai ni anhte, nang ngai anhte tinang du ai shara kaw kaja ai bungli hpe nang gade galaw saga. Ni sha tsun ai, kasa Pawlu tsun ai kaja ai bungli hpe nang gade ram hkan nang saga. Tinang a amyu sha a matu, mungdan a matu, gade ram nang shang lawm dat saga. Karai Kasang a sasana bungli a matu nang gade shang lawm dat saga. Anhte myit du shara re. Dai nang ngai anhte langai hpe kaja ai amu galaw na hpe, jin ai shaloi gaw, ya na rai nga ai. Ya jang nang i n hpyi n sang aten shagu nanhte galaw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe i Karai Kasang a sasana bungli, Karai Kasang a mungdan lam hta anhte hkawm sa lu ai, Karai Kasang a sakse kaja ndai hta anhte shagu shaja ga. Dai ni na poi daw ai hkungga gaw, Tachilik de na, nlang nawn hta yak hkak hkrum nga ai ni hpe, karum ai lam kaw shang lawm na re. Dai majaw, nanhte yawng mung mai byin ai daram ni, myit di chyip nanhte shang lawm ga, dai gaw kaja ai nawku ni nngai re. N kaja ai lam hpe, nang jahkring mi na laman gaw, n pyaw yang gaw na, kating na wa jang nang grai kabu gara lam lu la na re. Dai majaw, Tachilik de nlang nawn hta hkrum nga ai lam hpe, anhte OKCK hku na karum shang lawm ai lam hpe, dai majaw OKCK uhpawng hku na anhte karum ai hta n lu nna, lu ai made hte shang lawm let, kam lawm nna, anhte daw jau sa wa ga, nna, ndai lam ni tsun ai, nang dat ai hpe yawng a ntsa hpe.